Baby, Eka. Eka ka, palangga ika. Baby ka, ay, mata na si baby Eka. Palanggoy, smile. Sige na langga. Baby, smile na siya. Tulog man ay langga ko, oy. Tulog man akong little gummy. Gummy, baby gummy. Kiss mo ulit dito, oh. Yun ang palanggang ko, oh. Smile ka lagi, langga. Smile, baby. Ay, sisi. Ay, sis. Baby ko. Ay, wala, oh. Wala, oh, sorry. Galit na baby gummy. Ay, nagising na baby gummy. Mauya po dito ang baby gummy ko. Maay na po niya ang TV. Uy. Wow, ay, TV. Chocolate, ay, ay, sis. Ay. Ang gusto na bata. Medyo ko ikaw, baby. Sorry. This is my gummy's little hand. Oh, Artie. Artie ni palangga. Artie akong palanggoy. Hi, baby. Hello. Ay, smile ako langga. Ang cute ng smile. Ang cute ng smile ng palangga. Ay, smile ko, sige na. Smile ko, baby. Smile, baby boy. Sige daw, pakita. Ay, sis. Pakita na smile lang gabi. No, nakukulitan na si baby. Hi, baby boy. Good evening. Hi, palangga. Asis. Siguro chiplet, Chiplet mong ka, baby. Hiring ka langga. I love you, baby boy. Love you, anak ko, anak. Smile ka na. Sige na, baby. Hi, baby. Tapos maasas. Nalanggad. Ay. Sarap. Kita ang smile ni baby Eka. Hi, baby. Hello, baby gummy. Sige daw. Smile pa daw, B. Para ganahan si mami. Sige na. Para ganahan si mami, baby. Baby, ay, sus. Gubaang lang ko na. Ay. Oh, tusok ako, TV. Ahoy. Hindi TV man, sama kayo si mami ba? Sama kayo si mami, baby. Ha? Natutulog kong baby. Sige, sama ka si mami ba? Ha? Oo, sige na, baby. Good night, baby boy. I love you. I love you, baby gummy. Bye-bye, baby Eka. Good night.